My wife no dey make noise whenever we dey knack. She's always silent. Does she really love me? That's the question. Now, when it comes to knacking, when it comes to knacking, to actually get a full dose of the enjoyment, both parties need to contribute for the knacking. A knacking that one party is active and the other party is not active is not a complete knacking. The enjoyment is not top notch. For instance, the man wan knack, the woman just give am make e knack. No be the same enjoyment wey the man go get when the man wan knack and the woman wan knack. No be the same enjoyment dey come out from such knacking. Hence, you will see some men dey get so worried say if dem wan knack, the woman is not, you know, she's not active, she's not involved in the knacking. Most women wey no wan tell their husband or their boyfriend or their baby daddy no, dem go just open the kpekus put for ground, do your thing and let me go. So men do feel it. Now, my wife no dey make sound during knacking. Does she love me? Now, when it comes to sound making, it is not really about love. When it comes to that knacking, everything wey dey go on there, it is no longer all about love. Sometimes it is about what you are doing. Some kind time dey when e be say, no matter how angry that woman is, no matter how pissed that woman is, the fact say she don open for you the gate of her kpekus for you to knack, if you hit the right spot, if you know how to maneuver that her kpekus, trust me, before she go begin dey join you, participate, get involved in that knacking, she no go know. Before she go lose guard, she no go know. Now you see some women wey be say their oga or their husband, baby daddy, boyfriend go say, "Make we knack." Go say, "No, no, no, I'm not in the mood." The man go come rere am, pepper am, do everything. The man come buy yo. By the time the man don put her inside, hit all the kpekus wall, dey vibrate her kpekus wall. Before you know, the woman go don dey give ringing tone because of how the man take enter. So when it comes to that area, wey be say you dey knack your own kpekus, your babe, your wife, your girlfriend, you dey knack the kpekus and she no dey give ringing tone, it means there is something you are not doing well, because when it comes to that place, no woman dey fit hold body if you are a professional kpekus knacker. Except say you be amateur, except say you never know how to dig to all the cardinal points wey dey inside. So if you find yourself in this situation where you dey knack your woman kpekus, she no dey give ringing tone, you dey wonder whether she love you. Now, e no really matter. This one is not about love. So long say the kpekus produce water. If a kpekus has produced water for you to knack, it means say feelings dey there. Now, when the kpekus is dry, you as you, whether you be husband, you be boyfriend, you be baby daddy, you wan enter the kpekus, everywhere dry like desert land. Now that one you go begin dey question whether this person really love you, this person get feelings for you. But say water don come out of that kpekus, that kpekus don drip, it means there is feelings there for you. Now, when it comes to the ringing part, na wetin you do na im dey bring ringing tone. Just be like phone. If you carry phone hold for hand like this, somebody no call you, e no dey ring. Na when you dial the number, you pass, you place the call, na you see say the phone for the other side e go dey ring. Na so this kpekus matter take dey when it comes to knacking. The ringing tone wey the babe dey give you, na wetin you dey do. The wetin matter, the matter inside that kpekus is what you are doing to the kpekus is what the mouth will speak about. Ringing tone when it comes to knacking is just, you know, way to express how you are feeling, how you are feeling towards what the person is doing to you. That be ringing tone. So ringing tone is not about love. For those wey dey feel say when I'm knacking my woman, she does not give me ringing tone. Do you think she loves me? This is not about love. This is about what your gbola can pant. This is about, can your gbola go to the four cardinal points of akpekus? This is about, can your gbola open akpekus canal? That is what it is all about. It is not about love. If you open that kpekus like this, you see how the kpekus dey drip, dey throway water, dey throway water for you to knack like this. You put am, e dey toy, toy, toy. My brother, that is a feeling there. Whether it's a feeling of love or not, feelings dey that person. Na im make am drip that water for you. So, ringing tone, whether how loud, how low, how restricting her hair flow take come out, it is how you are pounding that kpekus. No woman can pretend. If there is any way wey pretense dey dey, is when you have something small like this and you have big money. You yourself, you go know say no be my gbola this person dey ring put. You know you are not doing anything, and somebody is just loud. Hey, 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 don't kill me, don't kill me, don't kill me. You go just know say, hey, that one na fake. But when you have it and you know you are hitting it, you come dey hear. Na wetin you dey do? Na wetin you dey do the kpekus? So that is it. Please don't forget to subscribe to my YouTube channel, Gbola and Kpekus Activist. I'm going to see you on my next topic. So for this particular one, when I'm knacking my woman, she does not give me ringing tone. Does that mean she doesn't love you? This is not about love, my brother. It is about what you can pound inside that kpekus. Go and pound that kpekus and see, she cannot pretend. She no go know when she go let am out. Go and try it.